kawg mus li cas li lawm. Ib txwm mas kuv ntshai ntsaig mov tshaj plaws. Mas leej twg leej twg noj mov tom qab leej twg ntsaig na no mas kuv rau tsis rau los kuv ntshai tsam ntsaig diav ntsaig mov xwb ces. Tsis twb ib muaj ib muaj li cas koj cas kuv yeej kuv na. Ib muaj ib muaj kaum ne. Es ob npua ob ne. Ob npua kaum ne, ob npua no, muaj kaum ib ne. Koj dag luaj li. Tiag mas. Koj txhob dag luaj li. Kuv ces dag tiag. Peb muaj peb ne. Peb muaj peb. Muaj cas, muaj cas, tseem tsis paub lawm ne. Xyooj, nag hmo neb mus saib nyuj sib nraus puas haib os? Ub, peb hlis lub dev tsis dai caus os, cuaj hlis dev thiaj dai caus os. Ntsej muag las los ntawd, las ob tsis muaj xam nyas zoo. Luag hais nyuj sib nraus no mus hais dev dai pob. Nag hmo es ua tias Nkaj Yaj nkawd nyuj sib nraus puas lom zem na ha? Ub, nag hmo peb mus saib Nkaj Yaj tso nyuj sib nraus mas lom zem tas tas, Nkaj Yaj tus teb lawv tus tais kiag os. Txiv Siv Yim, es cov hluas nkauj no nkauj Hmoob dab tsi thiab nkauj Hmoob dab tsi phem tshaj plaws? Kom nej paub hais tias Hmoob Lis thiab Hmoob Lauj mas phem tshaj plaws. Yog li puas zoo yuav los ua nyab ua poj niam no? Tsis zoo hlo li. Txij li koj mus yuav txiv lawm ces kuv plob hauv ntej los tsis xav txiav. Tsis muaj nyiaj siv mas nyuaj siab txav dais tuag. Yeah, that's good. Yeah.